Muy buenos días, ¿cómo les va? Excelente día. Pues ya vámonos a la casa, vámonos a descansar, porque la verdad es que, pues honestamente, yo como tal siento que me consumo aquí. Estoy un poco, no sé. Estoy tratando de hacer videos chingones para lo que viene siendo la plataforma de los shorts de YouTube. Espero tener mucha interacción